Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Bacaannya Man tawaddu ala tuhrin. Nangguring digarak dah lah. Digaraki dah lah. Sudah puas saja guring orang pikiran. Asik. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawadda'a ala tuhrin kutiba lahu asyru hasanatin. Barang siapa berwudu atas suci, artinya inya baudu padahal kada batal. Nya kada batal kada baunya wudu, ngarannya tajdid, memperbaharui ngarannya. Maka itu kutiba lahu asyru hasanatin, dicatat baginya 10 kebajikan. Ai bil wudu'il mujaddad, dengan wudu nang diperbaharuinya tadi. Jadi berlipat ganda kebajikannya dengan sebab wudu nang diperbaharuinya tadi. Berlipat ganda 10 kebajikan, bahkan ujar ulama terus meningkat sampai 700 gandaan, sampai kada berhitungan. Awalnya aja berlipat ganda tuh awalnya aja. Jadi kalau kita walaupun merasa kada batal, tapi asa kalawasan sudah kada berwudu, baik berwudu. Niat tajdid, memperbaharui wudu tadi. Nawaitul wudu li tajdidihi lillahi ta'ala. Sengaja aku berwudu untuk memperbaharuinya karena Allah. Sengaja aku berwudu untuk memperbaharui wudu karena Allah Ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la salata liman la wudu'alah. Kadada sembahyang nang sah bagi orang nang kada berwudu baginya. Kadada sembahyang nang sah bagi orang nang kada ada wudu baginya. Jadi penting benar wudu itu diperhatikan oleh kita-kita, karena itu kunci sahnya sembahyang. Bila wudunya kada sah, maka sembahyangnya pun kada sah juga. Bini-bini nang make up kandal-kandal itu nah, bila baudu make upnya kada lingkah, make upnya kada hilang, berarti banyunya kada resap, berarti wudunya kada sah. Bila wudunya kada sah, sembahyangnya pun kada sah juga. Bakutik-kutik di kuku itu nah, nang mencegah sampainya banyu wudu ka kulit, itu pun menjadikan wudu kita kada sah. Hati-hati itu, hati-hati. Tahi mata bangun guring nang dihiga sisi kanan, sisi subalah menyubalah tahi mata. Di wudu ada di anui, ada di apa? Ada di ini nah, ini sunat nih mah anu ini kan, sebab bila nang ini ada tahi mata di sini wudu kita kada sah, berarti kada liput ngarannya. Bangun guring nah langsung wudu, digusuk-gusuk kada nang ini. Memperhata ahudul muk ngarannya,
memperhatikan sisi mata tuh sunat. Kenapa? Karena bila ada tahi matanya mengakibatkan wudu kada sah. Kan wajib tuh liput nih muha nih nah dengan banyu wudu. Termasuk bagian muha ya sisi mata ini nah, sisi mata nih. Amun beudu nah bon guring sekali sudah tuntung sembahyangan, sudah sembah wirid, tahi mata betapal karing. Ada sah wudunya, berarti itu menghalangi. Jadi diperhatikan bujur-bujur itu tahi mata di sisi-sisi mata itu. Bujur-bujur diperhatikan. Ini ada sah wudu kita. Bila wudu kita ada sah, sembahyang kita ada sah juga. Wala wudu kayak betis kita bakas berjalan di mana tuh nah. Dibasuh dulu, digusuk-gusuk dahulu. Kalau terjejak apakah nang manjarikit dibetis. Apalagi ada sebahagian kita nang betis tuh berlubang-lubang. Udah kalah, nah mungkin apa? Jadi perlu diperhatikan itu, perlu diperhatikan. Kotoran di kuku, nang di bawah kuku itu diperhatikan juga. Sebelum berwudu tuh nah, dibuangi apa? Walaupun ada sebahagian ulama artinya nang mengatakan lah nang kotor nang di bawah kuku tuh kalau itu tercipta, kalau itu terbentuk dari keringat itu ma'fu, dimaafkan. Jadi wudu kita sahaja, misalnya kita nih kuku di bawah kuku kita nih ada hirang-hirang, tapi itu terbentuk dari keringat kita lalu jadi hirang-hirang, itu ma'fu, dimaafkan. Tapi kalau terbentuk dari makanan, terbentuk dari kita bakas makan waloh kuning di kuku nang ini waloh basuh, oh iya untung dari waloh, coba menang dari nang keluar di parut ini apa, ayo. Nah, jadi perlu diperhatikan juga, karena itu kuku ini jangan sampai panjang mengalihi kita, kuku ini jangan sampai panjang mengalihi kita, mengalihi. Apalagi dalam sebuah riwayat dikatakan termasuk tempat nang disenangi jin, disenangi syaitan pada bagian manusia adalah di bawah kuku. Jadi termasuk tempat nang disenangi jin, disenangi syaitan di antara bagian tubuh kita nih. Ketujuh syaitan begana di situ, itu di bawah kuku. Apalagi kuku-kuku nang riget-riget gitu. Nah. Karena itu dalam syariat kita disuruh untuk mengitip kuku apabila waktunya hari Senin, hari Kamis, hari Jumat nang disunnahkan. Tapi kalau nang Rasulullah nang sering kali dan itu ada sanad ijazahnya adalah memotong kuku hari Kamis. Itu ada sanad ijazah dengan taklimil adfar yaumal khamis, memotong kuku hari Kamis. Itu ada sanad musalsalnya itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, cara motong kuku kan ada juga Nabi melajari. Ada melajari amun hendak kaifiat Imam Ghazali itu sidin melajari kitanya macam-macam caranya dan semuaan datang dari Nabi. Pian hendak nang mulai sini dahulu nah, jari tunjuk. Kenapa ini jari tunjuk diutamakan? Karena jari tunjuk inilah nang isyarat kepada tauhid ketika kita sembahyang. Asyhadu an la ilaha illallah. Isyarat kepada tauhid ini nang diangkat kan. Nah, jadi ini jadi tuh hebat nang ini nih waktu sembahyang ini nang isyarat kepada tauhid, mengesahkan Allah. Nah, ini jadi diberesihin nang ini amun sakali nang asyhadu alla ilaha illallah jadinya hirang panjang hapulang.
rigat ha pulang. Uma nitu kan nang diisyaratkan kepada Allah Ta'ala ada supan ke kita. Jadi diberesihi dulu. Jadi sunat kita mendahulukan jari tunjuk ini ketika mengitip kuku. Nah imbah jari tunjuk nih, jari tengah, jari manis, jari kalingking, hanyar ibu jari kanan. Nah kemudian imbah sudah nang ini hanyar jari kelingking kiri nih, jari kelingking, jari manis, jari tengah, jari tunjuk, ibu jari. Ini penutupan. Ada juga ulama hendak nang tuh jari ibu jari kanan ini didudiakan. Tuh datang dari Nabi juga. Jadi jari tunjuk pendahuluan tetap, jari tengah, jari manis, jari kelingking. Nah jari kelingking kanan, hanyar ke jari kelingking kiri, jari manis, jari tengah, jari tunjuk, ibu jari kiri ditutup dengan ibu jari kanan. Nah ini nang sip. Nah ini kalau dengaran itu dan itu dari Nabi ibarataan. Dasar aja. Jadi mengitip kuku aja ada aturannya kita nih. Ada nang sambarang kitip kada. Namun hendak menuruti Nabi nih. Harinya diatur orang, caranya diatur orang. Batis bang kayak apa aja? Nah batis dimulai dari kelingking jari kanan. Liritnya lagi toh. Jari manis, jari kanan, jari tengah. Kemudian irit saja lagi mulai nang halusnya tapi sebelah kanan. Nah, kitip ha. Jadi diawali dari kelingking jari batis kanan sampai ke kelingking batis kiri. Belirit saja nih toh. Kalau batis belirit saja. Kalau batis belirit saja. Jadi ada nang sembarangan gede kita nih semuaan diatur Tuhan. Itu ngaran agama tuh. Mulai bangun guring sampai guring pulang ada aturannya kita nih ada aturannya. Mulai bangun guring sampai guring ada sunnah Rasulullah di sana. Berarti kalau ada orang yang hidup bersama Rasulullah 24 jam memang ada itu. Hidup bersama Rasulullah. Karena Nabi bang mengatakan man ahya sunnati faqad ahyani. Siapa menghidupkan sunnahku maka hakikatnya dia menghidupkan aku. Berarti hidup bersama Rasulullah. Karena menghidupkan Rasulullah dengan mengamalkan sunnahnya. Ada orang-orang nang hakikatnya apa? Nya ada lagi memandang dirinya nang dipandang Rasulullahnya. Jadi lanyap dirinya sudah. Lanyap dirinya karena nang dipandang itu Rasulullah. Itu nang orang berhakikat nito. Kadang nang meninggalkan syariatnya toh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan engkau kami menyembah, akan engkau kami minta tolong. Na'budu syariat, nasta'in hakikat. Bukan menghilangkan na'budu, hanya beandak dinasta'in, salah. Bukan menghilangkan sembahyang, menghilangkan puasa, ada syariat tetap digawi, ibadah tetap digawi, cuma dihilangkan keaku-akuan diri. Jangan marah seseorang. Jangan marah seseorang. Nah, tinggal kita hendak memilih jalan mana. Kita nang panding sudah kita kada memandang diri kita. Ketika kita berzikir tadi, kita kada memandang kita nang berzikir. Zikir, kita berzikir itu besyariat, kita hendak dekat lawan Allah. Besyariat ngarannya kita tuh sama aja kehilangan barang disyariati ya dahulu aja. Itu disyariati ya dahulu aja. Ya kalau kita makan sekira kanyang itu syariat toh. Makan maulah timbul kanyang mun kada makan
ya disariati, diusahai sekira kanyang tuh ya makan, itu besyariat. Tapi kembali pandangan hati, orang berhakikat napa? Inya ada memandang nasi itu nang manganyangakan, nang dipandangnya napa? Allah nang manganyangakan. Allah nang manganyangakan. Dengan sebab inya makan, Allah jadiakan kanyang. Nah itu jadi itu syariat jalan, hakikat main. Itu orang jangan hanya makan, tetap sembahyang tak jangan kada besi sembahyangan, sembahyang digawe tapi nang dipandang Allah nang menulungi, Allah nang menulungi. Nah itu ngarannya orang nang syuhudul af'al ngarannya. Ada juga orang nang hendak jalan nur, ada juga artinya inya kada memandang kemampuannya menggawe sembahyang tuh, nang dipandangnya adalah berkat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah itu jalan nur ngarannya orang. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi hati-hati masalah wudu ini nah, jangan dianggap remeh wudu neng ini. Karena kita ada sah wudu, sembahyang kita pun jadi kadesah juga. Wala wudu'a, dan tidak ada wudu yang sempurna liman bagi orang lam yadhkur ismallahi alaih, nang kada menyebut nama Allah, nang kada ingat lawan Allah, nang kada ingat lawan pertolongan Allah. Itu didalami lagi nih tetap. Karena wudu orang nang kada ingat bahwa ini tuh berwudu dengan pertolongan Allah, wudunya wudu syariat saja, tanpa ada isi. Kita ini sebenarnya disuruh Nabi nang berbismillah. Setiap kali kita beramal beribadah itu kita disuruh berbismillah. Karena di sini dicontohkan wudu tadi. Wala wudu'a liman lam yadhkur ismallah. Kada ada wudu nang sempurna, termasuk ibadah-ibadah lain juga kada ada yang sempurnanya cegaran. Kada ada yang sempurnanya bagi orang yang kada menyebut nama Allah, kada berbismillah. Bismillah tuh orang wahin itu artinya anunya aja, napa artinya zahirnya aja, tapi nang ianya kita mengingat pertolongan Allah. Karena arti bismillah itu napa? Dengan Allah aku kawa beudu. Bismillah, dengan Allah aku makan, dengan Allah aku minum, dengan Allah aku sembahyang, dengan Allah aku beribadat. Dengan Allah terus nih. Arti dengan itu apa? Dengan pertolongan Allah. Bila kada Allah betulong, parai kita kada kawa apa-apa. Nah, kayak makan aja tuh. Amun kada Allah nang betulong, ayo kada kawa kita. Lihat orang-orang garing nang diimpos itu nah di rumah. Karena Allah kada betulong, dah kau jangankannya mengunyah macam-macam. Nih tangannya aja lemah, kada kau maang kada kawa. Nasi di hadapan itu ada kau menjangkauinya. Apalagi nang menyuap ke muntong. Amun Allah Ta'ala kada betulong, muntong kada kau beungap mengunyah makanan itu. Amun Allah kada betulong, kada kau menaguk napa nang dikunyah, napa nang dimakan itu. Nah, nampak benar Allah bagi nang melihat, bagi nang mata hati terbuka. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Bahwasanya kada buta mata nih, bukan mata yang buta, tapi hati yang ada di dalam dada. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Bukan mata nang buta,
tapi hati nang ada di dalam dada. Allah Ta'ala sin nampakkan. Berarti di Quran, alam tara ila rabbika, alam tara ila rabbika, bukankah engkau melihat kepada Tuhan engkau, bukankah engkau melihat kepada Tuhan engkau. Nah, jadi banyak nih tuh di Quran menunjukkan nampaknya Allah nih. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Selagi akan kami perlihatkan pada mereka tanda-tanda wujud kami pada penjuru-penjuru alam. Wa fi anfusihim, dan pada diri mereka pun Allah nampak. Hatta yatabayyana lahum annahul haq, sehingga nyata bagi mereka bahwa hanya Allah al-haq, nang bujur-bujur ada, nang lain diada-akan aja. Nang bujur-bujur ada hanya Allah. Nah, itu. Tapi tadi kembali ke mata hati kita nang buta, mata hati kita nang tertutup, nang picak, nang kada melihat. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ini sambungannya nah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-wudhu syatrul iman. Wudhu itu syatrul iman, separuh iman. Iman nang sempurna itu iman. Iman tuh ada bil burhan, ada bil iyan. Iman itu ada bil burhan, dengan dalil. Kita beriman lawan Allah. Tapi kita beriman kita ini belum sempurna lagi. Karena masih berdasarkan dalil saja. Kita percaya Allah ada. Dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah yang menciptakan langit dan bumi. Dalilnya, buktinya alam semesta ada. Nah, masih berdalil kita nih. Masih berdalil. Bukti Allah ada apa? Alam semesta ini pang ada. Ibarat orang dah. Ibarat orang mengatakan acil tukang wadai ini tuh ada. Mana dalilnya? Ada wadai ulahan sidin di warung. Tulah ke warung. Ada di warung tuh wadai untuk. Nah, adanya wadai untuk itu menunjukkan acil nang maulah wadai untuk tuh ada orangnya. Hidup masih orangnya. Nah, apalagi kita tahu orangnya acil si anu ngaran sidin. Nah, artinya kita mengatakan adanya acil itu karena untuk ulahan sidin ada. Nah, lawan Allah Ta'ala kita ini beriman, percaya Allah itu ada. Dengan apa? Burhan, dengan dalil. Kita ini masih dengan dalil. Karena adanya alam semesta. Karena adanya diri kita. Lalu di hati ini mantap, yakin, percaya Allah itu ada. Allah maha hidup, Allah maha kuasa, Allah maha bakahandak. Buktinya alam nih pada. Caka sidin kada bakahandak kada ada alam nih. Caka sidin kada kuasa kada ada alam nih. Caka sidin mati kada ada alam nih. Nah, jadi napa nang di alam semesta nang ini nih samuan menunjukkan kepada Allah sebenarnya. Nampak melihat pohon, nampak kudrat Allah, nampak iradat Allah, nampak maha hidupnya Allah, nampak adanya Allah. Semua apa yang ada di alam itu. Nah, itu ngarannya iman bil burhan. Beriman dengan dalil masih. Untung orang yang ini untung. Artinya imannya itu kada taklid, kada umpatan imannya itu. Ada iman yang lebih tinggi. Iman yang lebih tinggi dan orang tuh beruntung benar bila sampai ke situ. Iman bil iyan, dengan melihat. Bukan mata yang melihat, hati yang melihat. Itu deh.
Jadi ini percaya beriman lawan Allah maha ada. Ini memang melihat Allah tuh ada. Dengan mata hatinya ini melihat Allah tuh ada. Bujur-bujur melihat, bujur-bujur merasakan keberadaan Allah. Ada kayak kita ini percaya Allah maha melihat contohnya. Tapi kita dengan dalil aja iman kita masih kadang-kadang kita masih wani maksiat. Karena kadang-kadang dalil itu lanyap juga dapatnya hawa nafsu. Ketika nafsu menuntut kita maksiat, hilang Allah Ta'ala nih. Lalu tagawiyai maksiat. Amun orang yang di tingkatan melihat Allah Ta'ala diri, fa'ainama tuwallu fathamma wajhullah, kemana saja engkau berhadap di situ Allah. Wa huwa ma'akum ainama kuntum, dia Allah selalu bersama kalian dimanapun kalian berada. Di mana hajanya bagaimana dia selalu bersama Allah. Dia merasakan adanya Allah. Kayak apa hendak ada merasa? Hatinya melihat dan Allah. Lalu nya kedua ni maksiat. Nah ini bedanya kita nang masih beriman dengan dalil-dalil ini kadang-kadang masih wani maksiat. Allah tuh hilang pada pandangan kita. Tapi amun orang tuh beriman pada titik nang iyan nyata melihat dengan mata hati, ada lagi maksiatnya ada. Nah untuk sampai ke derajat iman dengan iyan itu ada tahapan-tahapan. Nah ini hadisnya nih, isyaratnya nih. Al wudu syatrul iman. Wudu itu separuh iman. Karena apa? Karena iman itu tadi ada dua, ada burhan, ada iyan. Ada iman bil burhan, ada iman bil iyan. Iman dengan dalil, ada iman dengan melihat. Nah, untuk mencapai meningkatkan tingkatan iman kita nang burhan naik kepada iyan, itu ada tahapan. Tahapannya apa? Pertama at-takhalli. Pertama apa? At-takhalli. Nang kedua at-tahalli. Tahapan pertama at-takhalli, membersihkan jiwa, membersihkan diri. Diri di sini zahir batin. Diri di sini adalah zahir batin. Membersihkan diri baik zahir maupun batin dari sifat-sifat nang tercela, dari sifat-sifat yang mengotorinya. Nah inilah isyarat kepada wudu. Wudu. Jadi wudu itu ya takhalli, membersihkan diri. Karena wudu itu ada wudu syariat, ada wudu hakikat. Nah, wudu syariat ya ini kita ini membersihkan dari najis, membersihkan dari hadas. Nah, jadi wudu itu isyarat kepada takhalli ini tadi. Isyarat kepada takhalli, membersihkan diri. Membersihkan diri dari hadas. Membersihkan diri dari sifat-sifat nang dibenci Allah. Nah ini wudu hakikat. Wudu syariat membersihkan diri daripada hadas, nang mencegah kita untuk sembahyang, nang mencegah kita untuk salat, untuk beribadah. Kita bersihkan hadas itu. Itu wudu syariat. Wudu hakikat apa? Membersihkan hati dari sifat-sifat nang tercela, nang mencegah kita dari masuk ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Nah ini artinya ujar Nabi, wudu separuh iman. Karena ada dua tahapan.
Tahapan pertama at-takhalli, takhalli, membersihkan jiwa. Ini isyarat kepada wudu. Wudu itu isyarat kepada takhalli tadi. Nah, bila wudu sudah beres, nah hanyar kita boleh tak? Boleh sembahyang, boleh menjapai Quran, boleh tawa, boleh apa? Artinya ibadah-ibadah lain. Nah, sembahyang boleh, menjapai Quran boleh kan? Ya kalau, nah ibadat-ibadat itu isyarat kepada tahalli, menghiasi diri dengan sifat-sifat nang dicintai, nang dikatujui Allah. Nah itu tahalli ngarannya. Jadi sesudah kita beberesih, nah hanyar berpakaian. Nah itu kalau dua tahapan dah. Nah sudah kita beberesih, hanyar kita berpakaian. Kada kawa amun bededesan berpakaian, awak masih hibak lawan lumpur. Bas bakucau di bakas berhujan main bal. Lalu langsung bebeju, kada kawa sia-sia. Walaupun nang dipakainya baju nang 10 juta, nang 100 juta, tapi awak hibak lawan lumpur, napa nilainya, napa gunanya? Ada gunanya nih tuh. Jadi bila hendak baju nih tuh bermanfaat, berguna, baik dipandang, ibarat kita hendak berhilang ke orang, diterima orang, karena kita berbaju bang, ada beti lanjang. Napa? Nah sebelum berbaju tuh beresihi dulu awak. Awak kita nang hibak lawan lumpur nih beresihi dahulu. Nah hanyar berbaju, hanyar menghadap orang. Nah itu juga kita, awak kita nih, diri kita nih penuh lawan dosa, penuh dengan maksiat. Kita beresihi dahulu dengan tobat, dengan istighfar. Karena itu kita bila kita hendak beramalan apa, kita istighfar kalau dulu. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya. Kita baca istighfar dahulu. Nah sudah itu hanyar kita berpakaian. Nah, pakaian itu ya tahalli tadi, menghiasi diri dengan sifat-sifat nang dikatujui Allah. Nah bila dua macam ini kita gawi bujur kaina datang nang ketiga. Nang ketiga ini anugerah. Nang ketiga apa? Tajalli. Jadi asal nang dua ini kita gawe, nang dua nang ini tu usaha hamba. Tapi hamba ini memang hakikatnya kada kawa jua bangja bila kada pertolongan Allah lah. Tapi itu ada usaha kita, ada ikhtiar kita. Kita bersihkan hati dari sifat-sifat nang kada dikatujui Allah. Nah sudah nang itu hanyar kita hiasi diri dengan macam-macam ibadat. Banyak berzikir, banyak bersalawat. Kita alhamdulillah kita hari ini berzikir, hari ini bersalawat. Nah apa-apa yang kita gawi itu akan sangat bermanfaat untuk menyampaikan kita kepada Allah apabila sebelum kita berzikir itu kita sudah melakukan takhalli, pembersihan hati, pembersihan diri dari sifat-sifat nang kada dikatujui Allah. Nah, dan kita mudah-mudahan istighfar kita sebelum kita menggawi ini diterima Allah. Jadi kita termasuk takhalli sudah kita lalui walaupun muntung aja kada hulu. Apalagi kita sudah munajat lawan Tuhan, ya Tawwab tub alaina, wahai Tuhan yang Maha menerima tobat, tub alaina, terima tobat kami. Warhamna, sayangi kami. Wanzur ilaina, pandang
dengan pandangan kasih sayang kepada kami. Itu nang kita munajatakan lawan Tuhan. Nah imba sudah itu hanya kita berzikir. Jadi imba istighfar. Nah, kita puji Tuhan dahulu. Nya Tuhan waktu dipuji orangnya. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Wahai Tuhan yang paling penyayang dari nang maha penyayang. Maka ujar Tuhan di hadis, bila mengata Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin 3 kali, ujar Tuhan, madza turid ya abdi, napa nih kamu hendak wahai hambaku. Itu kalimat Ya Arhamar Rahimin itu kalimat yang sangat diketujui Tuhan, sehingga bila seorang hamba mengata Ya Arhamar Rahimin, ujar Tuhan, napa nih kamu hendak wahai hambaku, napa nih kamu hendak. Nah hanyar kita, ya tawab tub alaina, wahai Tuhan yang menerima tobat, terima tobat kami. Jadi kita bersih apun tobat kita diterima tuh. Warhamna wandur ilaina, sayangi kami, pandang dengan pandangan kasih sayang kepada kami. Nah hanya kita berzikiran toh. Namun kita merasa itu nyaman kita berzikir, karena kita diizinakan orang masuk ke hadrat. Masuk ke hadrat. Kenapa kita berzikir kada nyaman? Karena kita ditolak di hadrat orang. Kita hendak tahu kita ini diterima kada di hadrat Allah. Hendak tahu kita apakah aku ini diterima di hadrat atau kada. Bila kita nyaman berzikir, nyaman mengingat Allah, berarti kita diterima di hadrat. Di hadrat Allah kita diterima. Bila kita berzikir nih kada nyaman, asal apa? Asal uyoh, nang dipikirkan pasar macam-macam, nang dipikirkan buah, cegaran memasar pulang. Ini tuh aja pikiran, ditolak di hadrat. Pian bilang ke rumah orang, nah orang kada menyambut, orang kada menerima, gelisah kada pian. Nak bulik kada pikiran. Nyaman ditolak orang, kada diterima orang. Tapi amun dibilang ke rumah orang, di hadrat orang nih, bilang ke rumah orang. Nah, layani orang, sambut orang, makanan disurungi orang, macam-macam, nyamannya. Pikir hendak cakak kawa kada nak bulik nih. Cakak kawa kada nak bulik karena diterima. Jadi amun kita kawa ingat lawan Allah, berarti kita di hadrat Allah. Nyaman kita nyaman kita pulang mengingat Allah nih nyaman, berarti kita diterima di hadrat Allah. Kita nih berzikir, beribadat tuh kita di hadrat nih. Di hadrat, tapi apakah diterima atau kada tergantung kita, nyaman kada kita. Bila nyaman kita berzikir, nyaman beribadat, berarti kita diterima di hadrat. Nah jadi amun kita tahalli bebersih sudah, kemudian tahalli berpakaian sudah, bungas sudah pakaian, bailang aja ke rumah orang, terima orang kita, terima orang. Nah bila terbedepat on ampun rumah, nah ini ngarannya tajalli ngarannya tajalli. Bila sudah tajalli itu nampak Allah ngarannya, nampak di hati kita, nampak di jiwa kita, nampak pada mata hati. Itu ngaran tajalli itu. Nah ini nang isyarat dari nang amalan saban sembahyang tuh nang subhanallah, maha suci Allah. Jadi bila orang toh yakin Allah maha suci, maka membuahkan apa? Dia mensucikan dirinya dari sifat-sifat nang kada disenangi Allah. Nah, kemudian alhamdulillah segala puji milik Allah. Orang yang yakin segala puji itu ampun Allah,
maka orang beriman nang meyakini itu dia berusaha menghiasi dirinya dengan sifat-sifat nang terpuji nang dikatujui Allah. Nah, sudah subhanallah dilalui, alhamdulillah dilalui, nah hanyar Allahu Akbar. Allah Maha Besar, nang lain kecil, nang lain kadada, nang ada, nang nampak hanya Allah, karena Allah Maha Besar. Nang lain kada kelihatan lagi karena halus, kecil, bahkan kadada. Maka ketika Allahu Akbar, nang nampak tuh hanya Allah aja lagi, kadada lagi nang lain. Itu orang nang bujur-bujur melihat dengan mata hatinya kebesaran Allah. Tapi kita kan apa, kita kada kawa. Ketika Allahu Akbar aja sembahyang Allahu Akbar, nang nampak pahumaan, nang nampak toko, nang nampak dagangan, nang nampak artinya gawian-gawian nang dunia nih. Padahal berapa kali kita menyebut Allah dalam sembahyang itu, Allahu Akbar tuh takbiratul ihram, hendak ruku, hendak sujud, hendak bangkit dari sujud, bangkit ke rakaat berikutnya, Allahu Akbar terus. Sekira kita ingat Allah Maha Besar, tapi kita kada kawa ingat lawan Allah karena kita belum lagi melewati proses. Karena sebelum Allahu Akbar mesti subhanallah, alhamdulillah, hanya Allahu Akbar. Nah itu ringkasnya itu. Jadi al-wudu syatrul iman. Wudu separuh iman ya. Handap aja, kata-kata Nabi itu handap aja, separuh iman ya. Tapi kalau kita jelaskan dari kata-kata Nabi itu luar biasa. Penjelasannya itu luar biasa, kandungan maknanya itu luar biasa. Jadi tahalli itu usaha kita. Tapi sekali lagi kita nih kau berusaha karena pertolongan Allah. Bila dua nih kawa, ini ngarannya kasbi, usaha hamba. Nah bila sudah dua nih kita gawe, nah ini ngarannya yang ketiga, ini wahbi, ngarannya anugerah. Napa? Tajalli, Allah bertajalli di hati kita sehingga nampak Allah Subhanahu wa taala itu. Tapi ini sudah janji ini Tuhan, bila kita bujur nang dua ini digawe tahalli ini kita gawe bujur walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ini janji Tuhan nenek, walladzina jahadu fina, orang-orang yang bersungguh-sungguh pada kami. Orang-orang yang bersungguh-sungguh pada kami. Nang apa? Bersungguh-sungguh membersihkan jiwanya dari sifat-sifat yang kada dikatujui Allah. Dia bersungguh-sungguh menghiasi dirinya dengan sifat yang disenangi Allah. Itu sungguh-sungguh artinya pada jalan pada Allah nih, sungguh-sungguh ngarannya lanahdiyannahum subulana. Pasti bubujuran kami hidayahkan akan mereka jalan makrifat lawan kami, jalan kenal kepada kami. Di Quran itu lanahdiyannahum tu lam taukid, non taukid. Ada dua kalimat taukid di situ. Taukid itu apa? Bubujuran nah. Pasti. Nah, itu ngarannya bubujuran. Sungguh nah. Itu artinya, dan itu ada alang dua kali Tuhan. Dalam lanahdiyannahum itu ada dua litaukid, menguatkan itu. Pertama lam taukid, yang kedua di akhirnya non taukid. Sawat kita kada percaya juga, apalagi lan Allah Taala tuh. Pada Allah Taala tuh berkadang kadang kalimat nang sungguh nah bujuran, kita wajib percaya karena Allah tuh kada mungkin berdusta, mustahil sidin berdusta. Tapi Allah Ta'ala ini tahu lawan kita hamba nih. Kita nih ini pang lebih terpandang zahir.
Wallahu a'lam bishawab. Al-wudu syatrul iman. Pada para jemaah sekalian, sekali lagi insyaallah pada malam Kamis ini kita akan mengadakan Isra Mi'raj Agung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sekaligus haul Abah Guru Sekumpul yang ke-18. Dan insyaallah mulai bagawian itu isuk memasang tinda-tinda sagan babinian baharaguan. Hari Selasanya pagi itu menyembelih sapi. Kita alhamdulillah tanpa meminta, tanpa apalagi mengemis, kita ada alhamdulillah diberi orang 5 ikung sapi untuk acara itu. Tapi nang menyembelih kita di tempat kita 4 saja, di sini 4. Nang saikungnya orang menyembelih di tempat orangnya, ada orang apa di layap sana berkumpulan, jadi menyembelih di sana orang. Kemudian insyaallah hari Rabunya di sini jemaah ya, lakian binian lakian menggini ya juga sekian mahiri si dagingnya macam-macam memasaki, jadi membungkusi nasi hari Rabu. Insyaallah mungkin sekitar 10 ribuan atau 11 ribu mungkin kita persiapan nih. Insyaallah mudahan mayu aja dah. Insyaallah ris area ada orang-orang nang dermawan nang tanpa kita minta juga akan ada warung gratis ya untuk menjamu tamunya Rasulullah, tamunya orang nang menghadiri Isra Mi'raj baginda Nabi sekaligus haul Abah Guru Sekumpul. Nah, alhamdulillah kita tahadduts bin ni'mah, kita sekali lagi kita kada beintaan untuk kita. Ada meminta, ada mengamis. Alhamdulillah kita ada semalam berdebat bupati di satu acara, kita samija lawan sidin. Nah, lalu ada sidin betakon, artinya apalagi parlo. Tahun tadi sidin seikong beri sapi. Di kampung orang sidin beri 20 juta, ada beri 40 juta di acara-acara kulir. Alhamdulillah berarti baik orangnya untuk keagamaan cepat sidin. Nah, bupati menakuni apalagi perlu guru aja jalan hati ulun namun bertakuni ulun minta ngarannya cegeran deh. Jadi jarun sudah cukup, alhamdulillah ada aja, alhamdulillah ada aja. Jadi ujian Tuhan juga nih tak. Pada cakap pada anak minta seikong beresidin lagi atau berapa beresidin. Tapi ulun nasa cukup aja sudah 5 nih, jadi jarun cukup aja buat ya. Alhamdulillah kita ada meminta lawan sidin, tapi ujar ulun pian hadir aja gen, ulun besarwan non pian nyebut bupati nih, ya, mudahan pian ngedaur, kau mah hadir ya kan, ya sudah. Jadi kita kada meminta apa-apa lawan sidin untuk acara malam Kamis ini. Mubuan pian ulun izinakan. Bahan ulun berharap pian nih nang kaya apa tuan rumah lah juga panitia. Nah, jadi pian beratan anggota zikir ini kita jadikan sebagai panitia. Jadi melayani orang-orang yang bukan anggota zikir nang hadir ke majelis kita. Nah, jadi bubuhan pian ini ulun ulah sebagai panitia beretaan. Jadi acara malam Kamis ini acara kita beretaan. Karena itu pian ulun izinakan besaruan beretaan baik keluarga, kawan, tetangga, teman dekat atau siapapun nang pian hendak sarwi, karena pian ini sebagai panitia lah, tuan rumah lah. Karena ini majelis kita bersamaan, Gitu.
Insyaallah berkat anu mayu haja kana mayu haja insyaallah. Yang ada dari jemaah kita di Batu Merah, anak menyumbang 1000 juga aja, 1000 bungkus saking acara kita. Ada dari Ambuyang 1000, alhamdulillah. Insyaallah mayu haja sekali lagi mayu haja insyaallah. Faya ayyuhar rajul minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima.